Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Grupu Teknolojia Indústria Becora, hodi haree direta eskola refere nia kondisaun. Bainhira remata vizita ba jornalista, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kinta ne'e dehan, nia vizita Eskola Sekundáriu STM ne'e dala rua ka tolu ona, maibé tinan barak mak la vizita. Prezidente hateten, nia la kritika Ministra Edukasaun agora, tanba buat ne'e dadak liu rona iha governu anteriór. Tanba ne'e mak nia sei ko'alia ho Ministra Dulce, hodi haree problema ne'ebé STM hasoru. Ha'u mai dala ida ou dala rua uluk kuandu brazileiru sira halo be loke eskola ida ne'e, iha kulinária, buat hotu-hotu. Depois, durante konflitu 2006, ha'u mai, ha'u haree fatin barak ema sunu. Depois, KOICA halo reabilitasaun, buat sira-ne'e ha'u seidauk mai. I ha'u haree, ha'u konfuzu uitoan, tanba eskola ne'e eskola públiku, la iha orsamentu husi governu. Ne'e únika eskola iha mundu ke eskola públika i la iha orsamentu. Entaun, di'ak liu halo eskola privada, entrega ba grupu ruma kaer eskola privada. I entaun, ha'u sei ko'alia lai ho Primeiru-Ministru, tanba se Primeiru-Ministru karik la hatene, nia rona karik ne'e, nia hakfodak karik, ha'u sei ko'alia ho Ministru Edukasaun, favór mai. I depois, joven sira halo be kursu iha ne'e, formasaun, i la hetan be diploma ne'ebé konfirma, lejitima nia estudu, ne'e. Iha fatin hanesan, Diretora Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia Indústria Becora, Bendita de Almeida, kontente bainhira haree Prezidente Repúblika vizita direta sira-nia eskola, hodi haree direta kondisaun ne'ebé mak eskola ne'e hasoru. Diretora da eskola kontente tebes, bainhira mak Prezidente da Repúblika vizita mai to'o tan iha ofisina, haree tiha ami-nia situasaun reál ne'ebé mak iha, ami kontente tebes ne'ebé ami-nia proposta ne'ebé mak ohin tama ona ba, ami kontente tebes tanba Prezidente mai vizita tiha ami-nia fatin, atu nune'e bele governu tau matan ba ami-nia fallansu sira ou buat ne'ebé mak sei falta ne'e, ne'ebé ami kontente tebes nu'udar diretora da eskola, ne'ebé Prezidente marka prezensa, ne'e pasti responde buat ne'ebé maka reál hanesan ohin ko'alia, ne'ebé kontente tebes. Emerenciana Pinto, STL News.